Сахасысыр үтілі дейтілі репинатна нарысы фысыр сударсыны береметін лауреаты Мос Уға Семен Николаевич Пестеров төрәбіті сүйіс сылығар анаммыд бұстапқаны ойылыр дүйіндір музейгар идылар. Таланнақ табақтақ мастер үлелері Нюргияны Горова тиен көрді. Саха Серега Роскетун Алтон Салардаха графика сайдивита бит Боллана Мохунан Кхи искусствата Сетон Салардаха сайдивита. Манеха Джохун Местени Семен Николаевич Пестеров Ураты Бочардаху Лидера Лаллар. О Юлур Джохнюр Музейга Пестеров Сюрин Лидера Барата Каралдан Тураллар. Семен Пестеров Москва Лейтен 1904-ден сетте Салаха Сахарбита. Сюриннян Кыллары Булду Хотуки Йохохун Олоғын Тайыз Дойдудун Көрдерер Улетегус. Сели Мохун Олоханды Кыспакка Бейтнен Каларан Материал эстетическая костюмер улахан болгом таурара. Билиман куле леветтер хеп бир болок тохта мостан тох мастан фигураларым бартын кыхан тахарам баран ол бу деталларын кыр деталлары сүрдө албе деталларда колобур ол сүрбетче табатын бир болок улахан тохтан мостан кени кыхан оңурор олата сразу композиция тенин бартын билен көрүннаде той тахына мос биэтеме форма Аллах, он бартын өйден билер, оны көрер, хатан көрер кей, эритиндік оңын өнтісіп. Эті көліні мосчуттара Терентия Мосов, Степан Петров, Семен Пестеров, әті лидерінен күхан қаталанмат композицияларын ұруаққа қалдыр бұттар, мұғынан күхіға сахас қолатын олықта ұптар біт. Семен Николаевич народ айымнетін жетігер пионердерді барыстыргар, ойылыр жүгінер үчелешіға үгіз оғыны өретін тақайын тахар біта. Народ құдығынға Федор Марков, Мүхәлей Моху, Ан маңнай Семен Пестеров ұруғар тұппыт. Бірене жері лұқпар қалар өй сананы ұқпы деп еттенедір. Білін кені көзеттен өрене біт. Бұл негіл мамын мұғығар олы ұттан рарбаққыры барытын илейтінен қағамын. Оны бияқа көддірі-көддірі қағарыды. Сегейдден баран. Ол кетеріген ұғыған, тирапқа ұғылан, ол нематынан бұл бастықы ол қылаң әріпілеп, олақ бұдына білген оны үлелі әбіт кінен баран. Үші білген моторын өлелі біт, ол кінен ол ұсқорақ жетек Бүгінгі бұстапқаға аспыт үйе уран тарбақтақ таланнақ мастырын өлелерігер өсті бірді әргілдеркен. Семен Пестеров айымнеда қанлық тәкәміне анығы көстейтін сүтәрей суға. Мастырстыва үрдік кірбейті үйелерге сығыналына Джон Интерехін тарда тұруға. Нүргені Горова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениеті, Джокускай.